Si bo tin un naamplaat, tin full un otro procedura na Departamento di Impuesto pa asina aki bo por tin bo plachi number lichtblauw. Meverly Romano ta conta nos mas di e procedura aki. Esnan cu tin naamplaat tin un otro procedura pa nan. Nan ta nos ta laga traha nan plachi na e momentonan aki. Dus e plachinan aki no a bin fei fabrica traha caba. Dus nos ta nos ta laga traha e plachi na momento cu e pago wordo haci. Awor tin automobilistanan cu a paga nan naamplaat aña pasa, sea ta plachi di nomber, nan a pag'e aña pasa, pero aña pasa e momento ey ainda e nos no a ricibi e plachinan. Dus awor akinan nos ta invitando e personanan aki cu a paga aña pasa pa nan bin busca e carta cu nan mester pa bay cune na e compania cu ta traha e plachinan. Nan ta bin busca nan busca nan carta akinan na na Departamento di Impuesto, nan ta bay cune na e compania, nan ta haci e pago di e costonan ayanan y despues e compania ta manda nos e plachi y nan por conta cu despues di tres dia di trabou nan por bin busca e plachi cerca nos sin tin mester di haci un cita. Dus pa nan tin un otro procedura. Nan no mester paga e 14 na impuesto e ora ey. Nan no ta paga e 14 florin na impuesto, nan ta paga e kostonan di e plachi na e kompania ku ta traha nan plachi. Si nan a paga e kaba, so e prosedura aki no tabata duidelijk prome ku aña bolter, el a hasié despues. No, nan sa kaba, nan sa di esei. Esei ta algo ku ta ta kustumber kaba. Dus nan sa ku nan ta paga e kostonan na e kompania ku ta traha e plachi. Na akinan, na departamento di impuesto, nan ta paga únikamente e suma di impuesto. E nan platnan, esunnan ku ta wòrdu pagá na e momentonan aki, nan ta haya nan karta di biaha. Ta e procedura cu nos tin cu nos a pidi e personanan cu a paga aña pasa pa nan bin aki nan pasobra aña pasa e plachinan no ta te ainda. Entonces e ora ei nan no tin nan carta ainda. Entonces p'esei nos ta invita nan pa pasa busca e carta ei cerca nos pa nan por bai na e compania pa laga traha nan plachi. Y den tres corecto y den tres dia nan ta pasa aki nan men na nos bali di recepcion. Entonces nan no mester pasa na un cajero pasobra e ora e tempo di espera ta hopi largo. Nan ta pasa na nos bali di recepcion, busca e carta y bay na e compania haci pago y despues di tres dia bin bek pa nan busca nan plachinan. Haya e carta ta trece e comprobante di pago. Marco Espinosa pa 24 Ora, Prome den Noticia.